מ'גייט, מ'האט אנגעהויבן? גיימער. איד איך וויל נישט מ'זאל זעהן, איך וויל זאל וויסן ווער דער איד איז וואס מ'רעדט פון אים. דאס איז ער. אה מ'קען נישט זעהן אזוי ווייט? מ'קען נישט זעהן, מ'קען נישט זעהן. זאגט די הייליגע משנה, חודש, יאר, פיין. איז זאגט די הייליגע משנה, קידשתי את בתי, דף סמך ד' עמוד א', אויבן אין די משנה, קידשתי את בתי, קידשתיה וגרשתיה, איינער זאגט אז איך האב מקדש געווען מיין טאכטער, און איך האב מקבל געווען א גט פאר איר אויכעט, okay, כשהיא קטנה, ווען זי איז געווען א קטנה פארשטייט זיך, ווען זי איז א גדולה האט ער נישט די רעכט פאר אזא זאך, והרי היא קטנה זי איז נאך אלץ א קטנה נאמן. אדער, אבער, אויב קידשתיה וגרשתיה כשהיא קטנה, ער זאגט איך האב איר מקדש געווען איך האב מקבל געווען א גט פאר איר ווען זי איז געווען א קטנה, און יעצט והרי היא גדולה, אינו נאמן. פארוואס? מיר זעהן, מיר זעהן אין די אין די גמרא. נשבית, די גמרא גייט גלייך מסביר זיין, ס'איז נשבית ופדיתיה, זי איז געפאנגען געווארן איך האב איר אויסגעלייזט. יעצט, פארוואס איז דאס relevant? ס'איז relevant ווייל ווען איינער זאגט אז זיין טאכטער איז געפאנגען געווארן, איז די פרוי ווערט אסור פאר א כהן. אונז האבן שוין געשמועסט דאס איז איינע פון די גרויסע טראגעדיעס אין עזה, אז די אייבערשטער זאל העלפן זאלן אלע ארויסקומען לעבעדיגערהייט, זאלן זיך דארפן זארגן וויאזוי מ'איז מתיר די כהנים. איז נשבית ופדיתיה בין שהיא קטנה בין שהיא גדולה אינו נאמן. איז דער טאטע זאגט וועגן זיין טאכטער אז זי איז געפאנגען געווארן ביי א גוי, און און ממילא איז דער טאטע אסר'ט זיין טאכטער פאר כהונה, דאס איז בעצם וואס ער טוט. ער וויל קומען זאגן אז א כהן זאל נישט קענען חתונה האבן מיט זיין טאכטער, ער מיינט גוטס, ער מיינט נישט שלעכטס, ער מיינט פשוט ער וויל נישט זאל זיין זאל די קינדער זאלן נישט זיין קיין חללים, ממילא ער וויל protect ן דאס, איז וועגן דעם זאגט ער אז אז זי איז געפאנגען געווארן. פיין. יעצט, מאי שנא רישא מאי שנא סיפא. פארוואס אין די רישא ווען איינער זאגט איך האב מקדש געווען מיין טאכטער איז ער נאמן, אין די סיפא, אפילו די מיטעלסטע פאל איז ער נישט נאמן, און אין די סיפא איז ער אויך נישט נאמן. די גמרא איז זייער פשוט, רישא בידיה, סיפא לאו בידיה. ס'איז די רישא ווען זיין טאכטער נאך א קטנה איז נאך בידו מקדש זיין זיין טאכטער, פארוואס פארוואס זאג איך ליגנט? גלייבסט מיך נישט אז מיין טאכטער איז א אשת איש? איך גיי יעצט, איך בין מקדש די נעקסטע דזשאו אויף די גאס, איך קען טון וואס איך וויל. זיין טאכטער איז זיבן יאר אלט, ווען זיין טאכטער איז זיבן יאר אלט, מארגן גוט חודש, ווען זיין טאכטער איז זיבן יאר אלט, קען ער מקדש זיין זיין טאכטער יעצט, אויב גלייבסט מיך נישט אז איך האב איר נעכטן מקדש געווען, קען איך איר היינט מקדש זיין. און ממילא די רישא ווען זי איז א קטנה איז בידו. די סיפא, דארט אפילו די מיטלסטע פאל ווען זי איז שוין א גדולה קען ער איר שוין נישט מקדש זיין. דאס אז זי איז געפאנגען איז נישט בידו אז זיין טאכטער זאל ווערן געפאנגען, נישטא קיין שום סיבה איך זאל אים גלייבן. פון דא ביז כמעט די נעקסטע משנה גייט די גמרא פראבירן צו אויפקומען מיט א אופן ווי אזוי א טאטע קען פסל'ען זיין טאכטער אז ס'איז יא בידו basically אז ער זאל קענען פסל'ען זיין טאכטער מן הכהונה. דאס איז וואס אונז זוכן מיר דא. פארגעס פון די מיטעלסטע פאל. בסדר? פיין, די מיטעלסטע פאל איז א גדולה, אונז זעמיר okay, דארט איז טאקע נישט בידו, ער קען גארנישט טון. דער רישא איז א נאמן ווייל ער קען נאך אלץ יעצט קען ער עפעס טון וואס וואלט געברענגט די זעלבע results. פיין. אויב די מאן גייט איר גט'ן איז ער דער וואס נעמט די גט. אבער ביסט גערעכט אז ס'איז נישט בידו אז דער מאן זאל אפמאכן אז ער זאל איר וועלן גט'ן. און eventually דאס גייט זיין איינע פון די סיבות וואס די גמרא פאלט אפ פון די פון די פון די דאס. יעצט לאמיר לאמיר יעצט על כל פנים what are we after now? די לעצטע פאל שטייט אין די משנה אז נשבית אויב די מיידל איז געפאנגען אז די טאטע איז נישט נאמן צו זאגן אז זי איז געפאנגען געווארן וואס וויל ער אויפטון מיט זאגן אז זי איז געפאנגען געווארן? אז זי זאל זיין פסול יעצט חתונה מיט א כהן. גייט די גמרא אויפקומען מיט יעדע אופן ווי ס'איז יא בידו אז די טאטע קען יעצט פסל'ען זיין טאכטער פאר א כהן. פיין. פרעגט די גמרא, ולא? סיפא לאו בידיה, סיפא לאו בידיה, רישא בידיה, סיפא לאו בידיה, פרעגט די גמרא, ולא והרי בידו להשיאה לחלל, יעצט די הלכה איז אזוי, א פרוי וואס האט חתונה מיט איינער וואס זי טאר נישט, איז אפילו נאכדעם ער שטארבט, זי ווערט נישט קיין גרושה, אפילו נאכדעם ער שטארבט איז זי פסול חתונה מיט א כהן, אפילו נארמאל א כהן איז מותר מיט א אלמנה, זי, אויב זי איז געווען חתונה געהאט מיט איינעם וואס זי האט נישט געמעגט זיין חתונה געהאט פריער, איז זי פסול פאר כהונה. און נישט נאר דעם, נאר אויב זי איז א בת כהן, און ביז יעצט האט זי געמעגט עסן תרומה, אויב זי האט חתונה געהאט מיט איינעם וואס זי טאר נישט, האט ער איר גע'פסל'ט אפילו פון די תרומה אויך. און זי איז פסול פון אלע זייטן יעצט. דאס איז אויב א טאטע מאכט חתונה זיין טאכטער פאר איינעם וואס זי טאר נישט חתונה מיט. יעצט, די גלאטסטע אופן וואלט געווען אז זי האט חתונה מיט א חלל, יעצט א חלל קען זיין ס'נישט דא קיין איסור פון חתונה האבן מיט, אבער א חלל, וואס איז א חלל? א חלל איז א result פון א illegitimate marriage צווישן א כהן און איינער וואס ער טאר נישט חתונה האבן מיט, למשל א כהן האט חתונה מיט א גרושה, א כהן האט חתונה מיט א גרושה, א כהן טאר נישט חתונה מיט א גרושה, איז די קינד וואס ווערט געבוירן איז נישט קיין כהן, איז אויס כהן. און איך קען, איך קען איינער וואס, אמאל זעסטו איינער וואס הייסט כהנא און נישט קיין כהן, לכאורה שטאמט ער פון א חלל, קיינער איז נישט חושד אים. וואס? פארוואס זאל איינער הייסן כהנא? ניין, ס'פסל'ט נישט קיינעם. ס'מיינט נישט אז איינער יעצט, ס'מיינט איינער די הונדערט יאר צוריק האט עפעס געטון. דאס מיינט ווען איינער זאגט מיין טאטע איז א כהן אבער איך נישט? יא, מער ווייניגער. נאכאמאל, ווי קומט עס אז א מענטש זאל זיין א כהן? ס'איז א funny זאך. איך קום נישט אראפרייסן מענטשן. דו ביסט באזארגט אז דו גייסט באקומען פלאק פון דעם. וואס? ס'מוז נישט זיין. נאכאמאל, ער איז נישט ערגער ווי א, ער איז נישט ערגער ווי א ישראל. גערעכט, אבער נישט ערגער, נאכאמאל, יעצט קום נישט אראפרייסן קיינעם, ער איז נישט ערגער ווי מיך. נאכאמאל, legally האט ער די זעלבע status ווי מיך. אין any case, אבער דאס איז געשעט ווען א כהן האט חתונה מיט א גרושה, איז די קינד איז נישט קיין כהן, איז אויס כהן, ער קען נישט באקומען קיין פדיון הבן, ער קען נישט דוכענען, ער קען נישט ארבעטן אין בית המקדש, ער קען נישט נעמען קיין תרומה, גארנישט, ער איז אויס כהן, פיין. יעצט דער כהן האט נישט געהאט קיין זון, ער האט געהאט א טאכטער. ניין, sorry, ער האט געהאט א זון. יעצט ער האט געהאט א זון, דער זון האט חתונה, יעצט זיינע קינדער גייען זיין חללים דורי דורות. פרעגט די גמרא, יעצט די די מענטש, די די מענטש וואס וויל פסל'ען זיין טאכטער פאר כהונה, א פשוט'ע עצה, דאס פסל'ען זיין טאכטער פאר כהונה, מאך איך חתונה מיט א חלל, און מיט דעם וואס זי האט חתונה מיט א חלל, וועט זי זיין פסול פאר כהונה, meaning אז אז זי זי האט שוין נישט טארן חתונה האבן, זי האט שוין נישט טארן חתונה האבן מיט א כהן. פיין. meaning א חלל טאר נישט חתונה מיט א חלל, אה נישט א חלל, א כהן יא, א כהן טאר נישט חתונה מיט א חלל, א כהן טאר נישט חתונה מיט א חללה, יא, יעצט א חללה קען זיין אדער א טאכטער פון אזא marriage, אדער meaning פון די ערשטע marriage, אדער פון די marriage פון א כהן מיט א מיט איינער וואס איז אסור, אדער א פרוי וואס איז נתחלל געווארן דורך דעם וואס זי איז געווען חתונה געהאט מיט א חלל, meaning די אויב איר ערשטע מאן איז געווען א חלל האט ער מחלל געווען זיין ווייב, די ווייב איז חולין, זי קען שוין נישט חתונה מיט א מיט א כהן, און ממילא אויב האט דער בת ישראל חתונה געהאט זיין טאכטער יא האט חתונה, אונז וויל מיר דא אויפקומען מיט א אופן ווי אזוי א טאטע קען פסל'ען זיין טאכטער פאר כהונה, סיי אז זי האט חתונה מיט א כהן און סיי וויאזוי יעצט אונז רעדן דא פון פון א בת ישראל so דער בת ישראל איז גלייב מיך ווען איך זאג דיך אז זי טאר נישט חתונה מיט א כהן איך קען איר מארגן חתונה מאכן מיט א חלל און נאכדעם קען זי טאקע נישט חתונה מיט א כהן אפילו ער שטארבט אפילו איך דארף שיקן צו גרושה אפילו ער גייט שטארבן און נאכדעם וועט זי זיין אסור פאר כהונה יא הרביודו להסיע לחלל. יא. איך מיין ס'איז נאך מער פון דעם. איך מיין בידו להשיאה לחלל קען מיינען אז ער קען זאגן אז איך האב איר חתונה געמאכט צו א חלל. נישט ער גייט יעצט איר חתונה מאכן צו א חלל. היות ער קען איר חתונה מאכן צו א חלל, לכאורה זאל ער זיין נאמן אויב זי איז א קטנה צו זאגן איך האב איר חתונה געמאכט צו א חלל. זי איז א אלמנה פון א חלל. איך ווייס נישט. okay פיין. הרב יודל אסיר לחלל, דקא פסלה מכהונה. זאג מיר לא קשיא כרבי דוסתאי בן יהודה דאמר בנות ישראל מקווה טהרה לחללים. רבי דוסתאי בן יהודה האלט אז ס'איז נישט אמת. אז רבי דוסתאי בן יהודה האלט אזוי. הער די שיטה פון רבי דוסתאי בן יהודה. ער זאגט אז ווען א בת ישראל האט חתונה מיט א חלל, איז די קינד, די טאכטער וואס גייט ארויסקומען פון די marriage איז דאך נישט קיין טאכטער פון א פון א חלל'דיגע marriage, בעצם א ישראל מעג חתונה מיט א חלל, איז דאס legitimate אינגאנצן, די טאכטער מעג חתונה מיט א כהן. אויב די טאכטער קען חתונה מיט א כהן, כל שאתה נושא בתו אתה נושא אלמנתו. ס'איז דא א כלל אויב דו קענסט חתונה מיט די טאכטער קען חתונה מיט קענסטו חתונה מיט די מאמע. ממילא אויב די טאכטער איז כשר אויב א בת ישראל אויב א בת ישראל'ס טאכטער איז כשר פאר כהונה, איז א בת ישראל אויכעט כשר אויב זי איז געווען חתונה געהאט, וואס? אז אויב זי איז געווען חתונה געהאט צו א חלל איז זי נאך אלץ כשר פאר כהונה. okay, לאמיר געדענקן וואס מ'רעדט. אונז האמיר געוואלט פסל'ן די טאכטער. ווי אזוי? מיט נאמנות, ווייל איך קען איר חתונה מאכן צו א חלל, און אויב איך מאך איר חתונה צו א חלל, די fact אז זי איז געווען מיט א חלל האט די חלל איר מחלל געווען. יעצט זאגט רבי דוסלבי יעדער האלט אז די חלל איז נישט מחלל די קינדער. אויב די קינד איז א בת, אויב די קינד, אויב די ווייב איז א כהן איז די נעקסטע דור אויך חללים. אויב די ווייב איז נישט קיין כהן איז די נעקסטע דור נישט קיין חללים. איז אויב די נעקסטע דור איז נישט קיין חללים איז די ווייב נישט געווארן קיין חללים. אזוי ארבעט די logic. אויב די טאכטער גייט זיין כשר איז די ווייב כשר, אויב ער ווערט א, זי ווערט אלמנה יעצט, איז דער חלל האט נישט מחלל געווען זיין ווייב. און ממילא איז ווייטער האסטו נישט קיין אופן ווי אזוי א טאטע קען מחלל זיין זיין טאכטער. איז נישט נישט אמת. ורבי יודא לאתויי לממזר. ער קען חתונה מאכן די טאכטער צו א ממזר, און דער ממזר גייט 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 אסר'ן די פרוי אויף א כהן, נאכדעם דאס די ממזר גייט שטארבן, איז איז דער ממזר גייט גייט אסר'ן זיין גייט אסר'ן די טאכטער. יעצט, מען דארף דא געבן א כלל, א קליינע דאס, יעדער איינער ווייסט אז ס'איז דא פרויען וואס מען קען נישט מקדש זיין, יא meaning אזוי, ס'איז דא פרויען וואס מען טאר נישט וואס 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 מען קען נישט מקדש זיין, ס'איז דא פרויען וואס זענען אסור, פשטות איז דא אזא זאך, אבער ס'איז אסור אבער דו קענסט anyway מקדש זיין, לדוגמא יא, א א פרוי וואס איז מיתת בית דין, אזוי ווי א קרובה, א שוועסטער, א מאמע, א טאכטער, אדער א אשת איש, יא, אדער א שוועגערין, אדער א שוויגער, דאס זענען קרובים וואס זענען אסור מיתה, meaning איינער טוט אזא זאך, נעמט מען אים אין בית דין און מען הרג'עט אים, דאס איז חייבי מיתה, יעצט די די אדער אדער חייבי כריתות, יעצט די אלע די זאכן זענען ביידע חייבי כריתות, א טייל זענען חייבי כריתות אדער מיתת בית דין, די אלע קידושין פון היינט ביז מארגן, ס'איז גארנישט געשען, okay? יעצט די שאלה איז וואס איז מיט א כהן וואס האט חתונה מיט א גרושה וואס ער טאר עס נישט טון איז א לאו, אדער א ישראל מיט א ממזרת וואס איז א לאו, די די קידושין ארבעט נאר מען טאר עס נישט טון אדער מיט אדער אדער קידושין ארבעט נישט בכלל, ס'איז א מחלוקת רבי עקיבא און די חכמים, רבי עקיבא האלט אז יעדע לאו אין די תורה וואס שטייט מען טאר נישט ארבעט נישט די קידושין, יעצט אויב די קידושין ארבעט נישט איז איז נישט בידו, right? ווייל וואס איז בידו פון די טאטע? בידו פון די טאטע איז צו מקבל זיין קידושין, זייער גוט. so יעצט וואס די גמרא טענה'ט איז אז אונז האלטן, אונז האלטן אז קידושין איז נאר נישט חל ביים כריתות און מיתת בית דין, קרובים זענען מיר פריער געשמועסט אויף אשת איש, דאס איז קידושין נישט חל, מה שאין כן ביי א לאו אזוי ווי א אזוי ווי א ממזרת וואס איז א לאו, קידושין איז יא חל, און ממילא זאגט די גמרא קידושין איז אויב אזוי איז בידו, ס'איז בידו חתונה צו מאכן די טאכטער פאר פאר א ממזרת, זאגט די גמרא ניין, אונזער משנה גייט לויט רבי עקיבא, רבי עקיבא האלט אז ס'איז נישט חל. okay, דאס איז וואס די גמרא זאגט. די גמרא, ורבי יהודה לאתויי לממזר כרבי עקיבא, זאגט די גמרא כרבי עקיבא, דאמר אין קידושין אין קידושין תופסין מחייבי לאוין. זאגט די גמרא, אבער נאך אלץ א רבי יהודה לאתויי אלמנה לכהן גדול, אפילו אלמנה לכהן גדול איז א לאו, און נארמאל האלט רבי עקיבא א לאו איז נישט תופס, אבער רב סימאי האלט אז רבי עקיבא האלט אז אפילו אלע לאווין זענען נישט תופס, די לאו איז יא תופס. דתניא, רבי סימאי אומר מן הכל עושה רבי עקיבא ממזר, רבי עקיבא מאכט א ממזר פון יעדעם איינעם, דהיינו אויב ער מאכט א ממזר מיינט ער די קידושין איז לכתחילה נישט חל, די צוויי זאכן זענען connected, יעדער איינער, יעדער result פון א פון א פון א marriage וואס איז מיט א לאו, דהיינו, אונז וואס אונז די חכמים האלטן אז לאמיר זאגן אז א א אשת איש, אשת איש איז פשוט, אבער אבער אפילו נישט א אשת איש, אפילו א קרוב, יא, איינער חתונה מיט זיין טאכטער, איז איז דער קינד איז א ממזר, יא? איז די צוויי זאכן גייען צוזאמען, די fact אז די קידושין איז נישט חל, און די fact אז די קינד איז א ממזר זענען פארבינדן איינער מיטן צווייטן. אונז האלטן אז א כהן מיט א גרושה איז די קידושין טאקע נישט, קידושין איז יא חל, די קינד איז נישט קיין ממזר, די קינד איז א חלל, די קינד איז נישט קיין ממזר. יא? רבי עקיבא וועט האלטן אז די קינד איז א ממזר. אבער א אלמנה לכהן גדול, דארט איז רבי עקיבא מודה די קינד איז נאר א חלל און נישט א ממזר. און ממילא אויב די קינדער נאר נישט קיין ממזר מיינט די קידושין איז יא תופס, אויב איז די קידושין נישט תופס איז בידו פון די טאטע ער קען גיין צו די כהן גדול, פארוואס גלייבסטו מיך נישט אז מיין טאכטער איז געפאנגען געווארן, אויב איך וויל אסר'ן מיין טאכטער אין א second גיי איך מאכן חתונה צו די כהן גדול און נאכדעם הרג' איך די כהן גדול, אדער בעצם ס'מיינט אז איך אז אז איך קען דיך זאגן אז זי איז געווען חתונה געהאט צו די כהן גדול, whatever, איך בין זייער נישט קלאר אין די נקודה אבער אבער על כל פנים איך קען מקדש זיין צו די כהן גדול און ממילא איז בידי צו אסר'ן מיין טאכטער אויף אזא אופן. זאגט די גמרא, ווי און יעצט וויאזוי ווייס איך אז דאס איז די יוצא מן הכלל, דתניא רבי סימאי אומר, מן הכל עושה רבי עקיבא ממזר חוץ ממזר גדול, שנאמרה תורה לא יקח ולא יחלל, חלילה מות, און עס ממזרים. זייער גוט. איז דאך בידו צו פסל'ען זיין טאכטער. זאגט די גמרא כרבי ישעי', ס'גייט לויט רבי ישעי'. דאמר רבי ישעי' איז געווען זייער זייער נישט happy מיט רבי עקיבא. רבי ישעי' האט געזאגט פאר די עולם אין בית מדרש, בואו ונצווח על עקיבא בן יוסף, לאמיר זיך אלע שרייען אויף עקיבא בן יוסף, שהיה אומר כל שאין לו ביאה בישראל הולד ממזר. אז רבי עקיבא האלט אז יעדער איינער וואס האט א איסור פון חתונה מיט א צווייטן, הולד ממזר. איז נישט אמת. לאמיר לייגן שיטת רבי ישעי' אליין אין די זייט. ווי אזוי לערנט ער רבי ישעי' אפ רבי עקיבא? כל שאין לו ביאה בישראל, יעדער איינער, אן קיין יוצא מן הכלל. נו, יעצט לויט ווי רבי ישעי' לערנט רבי עקיבא איז אפילו אלמנה לכהן גדול אויכעט אסור, ווייל ער זאגט כל שאין לו ביאה בישראל. יעצט again, אונז רעדן נישט פון רבי ישעי' שיטה per se, פארקערט רבי ישעי' האלט ווי אונז, רבי ישעי' האלט אז נאר מיתות בית דין און כריתות איז א ממזר, אבער די וועג ווי ווען ער קומט זיך דינגען מיט רבי עקיבא ווי אזוי quote ער רבי עקיבא? he's paraphrasing רבי עקיבא אלס זאגן כל שאין לו ביאה בישראל הולד ממזר, דהיינו אפילו אלמנה לכהן גדול. איז ממילא אונזער משנה גייט לויט רבי ישעי', און ממילא האסטו נישט קיין option ווי אזוי צו פסל'ן חתונה צו מאכן, דו קענסט נישט חתונה מאכן דיין טאכטער צו די כהן גדול, ווייל דאס גייט די קידושין איז נישט תופס לויט רבי עקיבא. די גמרא הניחא לרבי ישעי' ולטעמיה דרב ששת אויב רבי ישעי' וואלט געמאכט זיין אייגענע statement ביסטו גערעכט, אבער אויב האט ער responded צו רבי סימאי'ס statement איז געבליבן נאך איינער. אלא אי לאפוקי מטעמיה דרבי סימאי און ער קומט זיך נאר דינגען מיט אלמנה לכהן גדול, איז געבליבן נאך א option, ורבי יהודה לצי לחייבי עשה. ס'איז דא איינער וואס איז דא דא א עבירה וואס די תורה זאגט אז די חתונה האבן טאר מען נישט אבער ס'איז נישט קיין לאו. און היות ס'איז נישט קיין לאו איז די קידושין יא תופס אפילו לויט רבי עקיבא. אויב רבי ישעי' respond צו רבי סימאי. ווייל אויב רבי ישעי' מאכט אן independent statement איז כל שאין לו ביאה בישראל איז כולל אפילו די עשה אויך. איז ווער איז אסור נאר מיט א עשה נישט מיט א לאו? די תורה זאגט א מצרי. א גר מצרי. א גר האדומי. איז די די פסוק זאגט ביי א מצרי דור שלישי לא יבא בקהל השם. אויב א מצרי איז זיך מגייר איז מצרים האבן אונז נישט ליב, זיי האבן אונז געטשעפעט, איז די מצרים זאגן מיר אונז אויך עפעס מער פון דעם, די תורה וויל נישט אז מען זאל צוריק גיין קיין מצרים, ממילא זאגט די תורה זאלסט נישט גיין חתונה מיט מצרים זענען out of limits, יעצט א דור שלישי זאגט די תורה דור שלישי יבא בקהל השם, די דריטע דור קען שוין יא חתונה האבן מיט א איד, יעצט דאס מיינט מכלל הן ותשמע אליו אז ביז די דריטע דור טאר נישט חתונה האבן, דאס איז אבער די תורה זאגט נישט לא יבא בקהל השם, די תורה זאגט אויף א וועג פון א עשה, ממילא איז נישט קיין חייב ולא תעשה, איז נישט קיין לא תעשה, ממילא אויב רבי עקיבא האלט, אויב ר' ישעי' responds צו רבי סימאי, דהיינו ער זאגט לאפוקי דיך, דו זאגסט אז ס'איז דא א יוצא מן הכלל אלמנה לכהן גדול, איך זאג יעדע לאו איז אסור, אה יעדע לאו איז אסור, און נאך געבליבן איינער וואס דאס איז א מצרי, איז דער טאטע זאגט אה, אין א second קען איך אסר'ן מיין טאכטער, איך טרעף מיר עפעס א גר מצרי די צווייטע דור, ווייל די דריטע דור איז שוין דאס, יא? אדער די ערשטע אדער די צווייטע דור, איך קען פסל'ען מיין טאכטער פאר א כהן, און די קידושין איז חל ווייל ס'איז א חייב עשה. איז זאגט די גמרא אמר רב אשי תמחה טובה. You're going in the wrong track, נישט דאס איז די משנה בכלל, נישט דאס איז פשט, דו ביסט בכלל נישט אויף די ריכטיגע כיוון, די משנה האט גארנישט מיט בידו. דו וואס דו מוטשעסט דיך דא טרעפן א אופן ווי איז דא איין פארקראכענע case ווי איינער קען פסל'ען זיין טאכטער ער קען איר מאכן חתונה מאכן מיט א מצרי די צווייטע דור לויט איין נוסח פון רבי ישעי'לע. בארואיג דיך. נישט דאס פשט אין די משנה. די סיבה ער זאגט נאך מער. די משנה אויב די טעם איז בידו איז ווי בן צו פריער געפרעגט בידו. די גאנצע אויב דיין גאנצע תירוץ איז בידו איז דאך נאר בידו חתונה צו מאכן ס'נישט בידו צו אז יענער זאל גט'ן דיין טאכטער. איז נישט בידו בכלל, דאס איבער ווי ביסטו דען, פארוואס זאל א טאטע נעמען צו זאגן אז ער האט מקבל געווען א גט פאר זיין טאכטער, איז דאך נישט בידו. זאגט ער אז פשט איז עפעס אנדערש אינגאנצן. לאמיר זען. אמר רב אשי תסברא רישא משום דבידו, הנה דבידו לקדשה ובידו לגרשה. ועוד, אילו אמר האי דלא ניחא בגווה. פיין, דו האסט געטראפן דעם מצרי די צווייטע דור, האסט אים געזוכט אויף Craigslist, ענדליך ענדליך האסט געטראפן א מצרי צווייטע דור, און ער טרעפט זיך מיט דיין טאכטער, ער וויל נישט חתונה מיט איר, יעצט קענסטו עפעס טון? ס'איז בידו? ס'איז נישט בידו צו פסל'ן דיין טאכטער בכלל. ווי קענסטו דא, די גאנצע זאך איז דאך נישט בידו. דו קומסט זאגן איך קען פסל'ן מיין טאכטער, איך גיי נעמען צו די כהן גדול. די כהן גדול, די כהן גדול וויל חתונה מיט דיין טאכטער, פארריקט. וואס איז wrong מיט די כהן גדול? ער וויל נישט חתונה מיט דיין טאכטער. און ממילא די גאנצע הנחה איז גיי מאכן זאכן בידו. נישט נאר דאס איז נישט בידו. די קידושין פון דעם מענטש, די קידושין פון די ערשטע קטנה, קידשתי את בתי, זאגסט קידשתי את בתי. ביסט נאמן? פארוואס ביסטו נאמן? דאס איז בידו. וואס איז בידו? ס'איז בידו מסכים צו זיין אז אז. דיין טאכטער זאל ווערן מקודשת, איז בידו משכנע צו זיין די חתן זאל חתונה האבן מיט איר? אין אנדערע ווערטער, די גאנצע זאך הייבט נישט אן צו זיין בידו. נישט די ערשטע חלק, נישט דיין תירוץ צום סוף, גארנישט איז נישט בידו. נו, און ממילא איז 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 די גאנצע זאך הייבט זיך נישט אן. עס קען נישט זיין די טעם איז בידו. ועוד אם דמהיידא להניחא בגמ' המצוה מקדש נעלם על כרחי, אלא לרב אשי. רישא רחמנא אמנה כרב הונא דאמר רב הונא אמר רב, מנין לאב שנאמר לאסור את בתו מן התורה שנאמר את בתי נתתי לאיש הזה. די תורה זאגט אז א טאטע קען זאגן כ'האב חתונה געמאכט מיין טאכטער פאר דעם מענטש. די תורה האט געגעבן נאמנות פאר א טאטע פאר איין זאך, צו זאגן אז זיין טאכטער איז מקודשת. די תורה האט מיר געגעבן נאמנות. פרעגסט מיך די ערשטע פאל אין די משנה, קדשתי את בתי, פארוואס זאל איך דיך גלייבן? די תורה האט מיך געגעבן נאמנות את בתי נתתי לאיש הזה. נישט נאר האט מיך געגעבן נאמנות איר מתיר צו זיין, נישט נאר האט מיך געגעבן נאמנות צו זאגן אז זי איז חתונה געהאט, קוק, זי זאגט אזוי, לאיש אסרה, הזה התירה. וואס איז געשען דא? ער האט געזאגט אזוי, ווען ער זאגט את בתי נתתי לאיש, איך האב חתונה געמאכט מיין טאכטער, האט ער שוין נאמנות צו אסר'ן זיין טאכטער אויף די גאנצע וועלט. יעצט נישט נאר ער האט נאמנות אויף דעם, ער קען זאגן הזה, דהיינו, צו מתיר זיין זיין טאכטער אויף די גאנצע וועלט און אסר'ן נאר אויף איין מענטש. meaning פארקערט, אסר'ן אויף די גאנצע וועלט, און מתיר זיין פאר דעם מענטש, meaning ער האט נאמנות נישט נאר צו זאגן מיין טאכטער איז א אשת איש, האט א נאמנות צו זאגן דאס איז דער מענטש וואס האט מקדש געווען מיין טאכטער. so זעה איך אז דער טאטע האט דא נאמנות סיי מתיר צו זיין אויף א געוויס און ווען ס'קומט צו נישואין, און סיי צו אסר'ן ווען ס'קומט אויף די נישואין, און ממילא פון דעם זעה איך אויך א געוויסע נאמנות אויף די גט אויך. ווייל אויב די טאטע האט א נאמנות צו זאגן לאיש הזה, קומט אויס האט ער נאמנות צו אסר'ן אויף די גאנצע וועלט, מצד שני האט ער נאמנות צו מתיר זיין אויך, ווייל זעהסט, ער קען עס מתיר זיין פאר דעם מענטש. און ממילא, פון דא זעה איך שוין אז בנוגע חתונה האבן, proper, נארמאלע חתונה האבן, האט א טאטע נאמנות. פיין. עס מיינט אין אזא פאל נישט אז ער האט די טאטע נאמנות צו אסר'ן זיין טאכטער גט קידושין, מה שנוגע צו קידושין האט ער נאמנות, האט ער נאמנות צו זאגן קידשתי וגירשתיה. אבער בשבויה לא אמר רחמנא, איז בנישואין אמר רחמנא לאו, בשבויה לא אמר. מילא גיי צוריק צו אונזער משנה. א טאטע האט געזאגט ער האט חתונה געמאכט זיין טאכטער, איז ער נאמן. פארוואס? ווייל די תורה האט געזאגט את בתי נתתי לאיש הזה, א טאטע האט א נאמנות צו צו ווען ס'קומט צו די קידושין און די גירושין פון זיין טאכטער. יעצט, פארוואס האט טאטע נישט קיין נאמנות זאגן זיין טאכטער איז געפאנגען געווארן? ווייל די תורה געבט אים נישט קיין נאמנות. ברענגסט עדים, ביסט א נאמן, ביסט נישט קיין, ביסט נישט אנדערש ווי יעדער אנדער מענטש. ווען א אנדערע מענטש אין די גאס קומט זאגן יענער מענטש'ס טאכטער איז געפאנגען געווארן, איז ער נישט נאמן. right? מאכט אויס וואס זאל איך דיך גלייבן? פיין זאגט די הייליגע משנה מי שאמר יעצט איז אזוי. א איינער וואס שטארבט אן קינדער, איז די טאכטער, די טאכטער, איז די ווייב, האט דאך נישט קיין טאכטער, איז די ווייב דארף באקומען אדער חליצה אדער יבום. די ווייב גייט אריין דא אין א פלאנטער, יא? זי טאר נישט חתונה האבן ווילאנג זי אדער באקומט יבום אדער חליצה. יעצט, וואס איז אויב איינער האט א טאכטער, וואס מיינט יבום אדער חליצה? אז איינער פון די מאנ'ס ברודערס דארף אריין step ן און אדער חתונה האבן מיט איר אדער איר אפפטר'ן. יעצט, וואס אויב ער האט נישט קיין ברודערס? נו? און וואס טוט מען? קען זי חתונה האבן, איז זי גוט, פיין. יעצט מי שאמר בשעת מיתתו, יש לי בנים, ער זאגט פאר זיין ווייב ער שטארבט אט אט, און פשט איז זי ווייסט נישט אז ער האט קינדער, זאגט איר בסדר don't worry, דארפסט נעמען קיין חליצה, איך האב קינדער ערגעץ, נאמן, איז ער נאמן. יש לי אחים, אויב זאגט ער איך האב ברודערס, אינו נאמן איז ער נישט נאמן. זאג מיר אלמא, נאמן להתיר ואינו נאמן לאסור. ער קען מתיר זיין זיין ווייב, ער קען איר זאגן ס'איז דא קינדער און ממילא איז ער נאמן, אבער נישט נאמן צו אסר'ן צו זאגן אז ער האט ברודערס. נימא מתנא דלא כרבי נתן. דתניא איז דא א ברייתא וואס זאגט אזוי, בשעת קידושין אמר יש לו בנים. ער האט געזאגט בשעת קידושין, יעצט ער לאמיר זאגן איז שוין נישט אין די עידזש וואס קען האבן קינדער, און ממילא זי וויל נישט חתונה מיט אים, זי איז נישט משוגע, זי וויל נישט יעצט נאך ער גייט שטארבן און ס'וועט complicate ן די situation, זאגט ער אונטער די חופה זאלסט וויסן איך האב קינדער, don't worry, די גאנצע פראבלעם, איך האב קינדער. בשעת מיתה אמר אין לו בנים, בשעת מיתה זאגט ער ס'איז געווען א רבי, למעשה יא, אין לו בנים, אדער בשעת קידושין אמר אין לו אחים, ער זאגט don't worry איך האב נישט קיין ברודערס, בשעת מיתה אמר יש לו אחים. נאמן להתיר ואינו נאמן לאסור דברי רבי, זאגט רבי, נאמן להתיר ואינו נאמן לאסור, basically דו האסט נישט קיין כח צו אסר'ן די פרוי, די פרוי בעצם יעצט איז א שטיקל חזקה אז זי איז מותר, דו קענסט איר נישט אסר'ן. ר' נתן אומר אף נאמן לאסור ער קען איר אסר'ן אויך. ממילא אונזער משנה וואס שטייט נאמן להתיר ואינו נאמן לאסור איז ווי רבי נישט ווי ר' נתן. איז פרעגט די גמרא יא איז אזוי די case? כאילו די משנה גייט נישט ווי ר' נתן? די גמרא ניין, אמר רבא שאני התם, כיוון דבשעת מיתה קא הדר ביה, אימא קושטא קאמר. א מענטש שטארבט, נארמאל א מענטש פאר מיתה זאגט רבא איז דא מער א סיבה צו גלייבן איינער אויף זיין טויט בעט, ווייל סוף כל סוף, נישט נאר nothing to lose, people are truthful, people are truthful, בשעת מיתה. אין הכי נמי, ס'האט מיט דעם there is nothing to lose, קען זיין אויב he had something to lose וואלט עס נישט געווען אזוי, אבער די מציאות איז בצירוף מיט דעם there is nothing to lose and also that he gets a reality check פאר ער שטארבט, גם אהבתו גם שנאתו אבדה, איינער שטארבט איז אלעס שוין נישט דא, אלע jokes איז דאס, און ממילא then he comes clean, ממילא גיי איך גלייבן דעם מענטש אף less און ווייניגער, אזוי אונזער משנה רעדט נישט בשעת מיתה, אה מ'רעדט יא. אונזער מיתה, אונזער משנה רעדט בשעת מיתה. אונזער מיתה, meaning די ברייתא, די סיבה פארוואס ער איז נאמן צוריקצוציען, ער קען איר אסר'ן איז ווייל איך גלייב, ווייל איך גלייב אים ווען ער ציט צוריק. יא? זייער גוט. אבער אונזער משנה. אונזער משנה רעדט דאך אויך בשעת מיתה. שאני התם בשעת מיתה דא ביי ניין פארקערט. פשט ער ציט צוריק, דארט איז דא די נאמנות. אונזער משנה האט ער קיינמאל נישט גערעדט פריער. ס'איז די ערשטע מאל ער רעדט וועגן די נושא. איז פארוואס זאל איך דיך גלייבן? דו קומסט דא אסר'ן א פרוי, איך גלייב דיך נישט. דארט אויב ער קומט דא לאפוקי, he is coming clean, איז שוין א גאנץ אנדערע זאך. אין די משנה ער קומט נישט clean. און ממילא ער קומט און זאגט א statement, איינער זאגט א statement, קענסט עס אדער יא גלייבן אדער נישט גלייבן, איך וועל decide ן, דא וויל איך עס נישט גלייבן, סתם צו אסר'ן א פרוי וואס זאל איך עס גלייבן, אבער דארט ווען איינער comes clean און ער זאגט אים איך האב געזאגט, דאס, נאכאמאל, דאס sound real, right? דאס sound סאך מער אמת, אבער זאגסט ס'קען sound ן אמת, ס'מאכט נישט קיין sense, קוקסט אן פון א legal perspective, מיין איך דו גלייבסט א ליגענער, זאלסטו זיכער גלייבן נישט א ליגענער, יא? meaning אזוי, איינער וואס comes clean איז by definition א ליגענער. right? האסט אמאל געזאגט ליגנט? איז בסדר, ביסט גערעכט אז איינער וואס comes clean איז דא א געוויסע feeling אז ער רעדט אמת, דאס איז רוב סברה, אבער אויב איינער זאגט סוף כל סוף איז א ליגענער. איז אויב דו גלייבסט א ליגענער דארפסטו זיכער גלייבן נישט א ליגענער. און ממילא אויב דו גלייבסט די ליגענער צו זאגן אז זיין ווייב איז אסור און דו אסר'סט זיין ווייב וועגן דעם, זאלסטו זיכער אסר'ן דיין אנדערע ווייב וואס מיט די משנה. אמר רבי שלום משעת מיתה קדם אימא קושטא קאמר אמר ליה אביי ולאו כל תקני השתא מה התם דקא מרע ליה לדיבוריה ס'דא א ריעותא ס'דא א חסרון אין זיין דיבור ווייל ער האט אמאל געזאגט פארקערט איז נאך אלץ אמרת קושטא קאמר זאגסט אז בשעת מיתה זאגט ער אמת מתניתין דלא קא מרע ליה לדיבוריה און אונזער משנה ווערט נישט ווי רבי אליעזר נישט קיין ליגענער לא כל שכן זאלסט אים זיכער גלייבן און מילא אז מ'גלייבט נישט אין די משנה איז אוודאי משנה דלא כרבי נתן וואס און ממילא אונזער משנה האלט נאמן להתיר ואינו נאמן לאסור. אלא אמר אביי ניין, נישט דאס איז פשט. פשט איז עפעס אנדערש אינגאנצן. אונזער משנה רעדט אין א case ווי אונז ווייס מיר נישט בעצם, אדער אונז ווייס מיר אז נישט, ער האט נישט קיין ברודערס און נישט קיין, ער האט גארנישט. ער איז א איין איינציגסטע מענטש אויף די וועלט. און יעדער ווייסט, דער מענטש האט נישט קיין family, האט נישט קיין ברודערס, ער האט נישט קיין קינדער. ממילא ווען ער קומט יעצט זאגן איך האב קינדער, הלכה'דיג האט ער נישט געטוישט די status פון זיין ווייב. right? שרגי? ער האט נישט קיין ווייב און נישט קיין קינדער. זיין ווייב איז מחיוב יבום אדער פטור? נישט קיין ברודער, I'm sorry, נישט קיין ברודערס און נישט קיין קינדער. זיין ווייב איז מחיוב אדער פטור? זיין ווייב איז פטור, ווייל ס'נישט דא פאר וועם. יא? זייער גוט. ווען ער זאגט איך האב יא קינדער, האט ער גארנישט געטוישט. זי איז ווייטער פטור. ווייל ס'נישט דא קיין ברודערס. ניין, ווייל ער האט קינדער. ווייל ער האט קינדער. זייער גוט. יעצט ווען ער זאגט איך האב יא א ברודער, ווען ער זאגט, ממילא אזוי, ווען ער זאגט איך האב א קינד, איז זי נעכטן געווען פטור ווייל ער האט נישט קיין family, ער האט נישט קיין ברודער, ער האט נישט קיין, ער האט גארנישט. און היינט איז ער פטור ווייל ער האט יא קינדער. האסט נישט געטוישט די איר status. מה שאין כן אויב דו זאגסט, אויב אויב ער זאגט יש לי אחים, איז נעכטן זי געווען פטור, היינט זי חייב. איז ער קען נישט, ער קען איר נישט ארויסנעמען פון די חזקה. איז מתניתין דלא מיחזי לן באחי ולא מיחזי לן בבני, האט נישט ביידע. דאמרינן כיוון דלא מיחזי לן בבני ולא באחי, אמר יש לי בנים נאמן יש לי אחים אינו נאמן ווייל לאו כל כמיני דאסר לאכול לעלמא, ווייל ער קען איר נישט אסר'ן און ער לאזט איר אין די זעלבע status ווי זי איז געווען נעכטן. ברייתא דמיחזי לן באחי, די ברייתא האט ער יא, דארט ווי ביי די קידושין די גאנצע ליגנט, אונז ווייסן מיר אז ער זאגט אונז ווייסן מיר ער האט זין, ולא מיחזי לן בבני. איז אזוי, דאמרינן מה לי לשקר, פארוואס זאל מען אים נישט גלייבן יעצט ווען ער זאגט אז ער אז ער האט יש לי בנים? מאי קאמר למיפטר מיבום? מצי אמר בתניא לך בגיטא. האט א מעלה לשקר. ער האט א מיגו, ער האט א מיגו אז זאלסט אים גלייבן אז דער ליגנט וואס ער זאגט יעצט אז זי איז פטור פון יבום, ווייל אויב ער וויל קען ער איר שרייבן א גט, און ער גייט אזוי גייט ער איר פטר'ן פון יבום. קען שרייבן א גט א יום לאחר א יום ממעשי, אפילו ער קען נישט שרייבן א גט פריער. יא? און ממילא מיין איך אזוי, יעצט ווען ער ליגט אויף זיין טויט בעט, און ער זאגט, איין מינוט, איין מינוט, געב מיך א מינוט. יא, און ער זאגט יש לי בנים, און ממילא, נישט יש לי בנים, יש לי, יש לי בנים, יא, און זאגט ער, גלייב מיך, ווייל פארוואס? אויב איך וויל קען איך יעצט געבן א גט, און ממילא, נישט קיין חילוק וועלכע לאקשן איך האב אמאל פארקויפט אין מיין לעבן, און נישט קיין חילוק צו וואס די חזקה איז, לאמיר זאגן די חזקה איז אז די פרוי מחיוב אין יבום, okay די חזקה איז טאקע זי מחיוב, אבער איך האב א מיגו איך קען איר יעצט גט'ן, און די מיגו איז אזוי שטארק אז די מיגו נעמט אלעס אוועק, לויט רבי וואס רבי האלט נאמן להתיר, איז מה לי לשקר, רבי סובר מה לי לשקר כעדים דמי, וואס עדים האט קיין חזקה, ס'איז אזוי שטארק ממש ווי עדים, און ממילא אויב איך זאג יעצט אז די פרוי איז פטור פון יבום און ס'איז בידי איר צו פטר'ן פון יבום דורך א גט, גייט מיך שוין נישט אן קיין שום חזקות, גייט מיך נישט אן קיין שום מעשות וואס איך האב איר אמאל פארקויפט און איך פטר די פרוי פון יבום. אבער צו זאגן אז די פרוי איז מחיוב אין יבום, זאגט דער רבי מהיכי תיתי. פארוואס קענסטו, פארוואס זאלסטו, פארוואס זאלסטו, פארוואס זאלסטו, פארוואס זאלסטו זיין נאמן? דו האסט דאך שוין געזאגט אמאל ביי די חתונה, האסטו געזאגט אז דו האסט נישט קיין ברודערס, יא? ער האט דאך געזאגט ביי די חתונה אז ער האט נישט קיין ברודערס, איז אין הכי נמי אונז האמיר געמיינט ער האט ברודערס, בסדר ער האט געזאגט אז נישט, איז יעצט קומט ער זאגן אז יא, גיי איך אים נישט גלייבן. ר' נתן סבר מה לי לשקר חזקה דמי דאתי חזקה ועקרה חזקה לגמרי. ער זאגט אין הכי נמי ס'איז א גוטע חזקה, אבער ר' נתן זאגט אז בעצם איך גיי אים נאך אלץ גלייבן ביסט גערעכט, האסט א מעלה לשקר, מתיר צו זיין, אבער מצד שני, ווען ער, איז נאך אלץ דא א חזקה אז ער האט ברודערס, און ממילא ווען ער קומט זאגן בשעת מעשה אז ער האט א ברודער, היות ס'איז דא די אלטע חזקה אז ער האט נאך א ברודער, איז ווען ער זאגט יעצט ער האט א ברודער, גייט דאס איז דאס ברענגט צוריק די אלטע חזקה. יעצט זאגט ער אז ער האט א ברודער. אונז האמיר א אלטע חזקה אז ער האט א ברודער, דאס וועקט אויף די אלטע חזקה, און ממילא און ממילא זאג איך אז ער האט ברודערס אונז נעמען אויף לעזער. okay, let's wrap it up. איינער ליגט אויף זיין טויט בעט, okay, און ער זאגט יש לי אחים. דהיינו ביסט מחיוב אין חליצה און יבום. איז די הלכה איז אינו נאמן. אינו נאמן. פארוואס? יעצט גייט זיך ווענדן. יעצט לאמיר עס מאכן אנדערש. אויב איז מוחזק אז ער האט נישט קיין family, אויב איז מוחזק אז ער האט ברידערס דארף מען נישט האבן זיין נאמנות בכלל, right? יעצט, די שאלה איז וואס איז די מעשה? אונז ווייסן מיר ער האט נישט קיין family. אויב האט ער נישט קיין family, איז די הלכה אז ווען ער קומט עפעס זאגן וואס גייט לאזן די פרוי אויף די status וואס זי איז, גיי איך אים גלייבן, פארוואס נישט? יש לי בנים נאמן, יש לי אחים וואס גייט ארויסנעמען די פרוי פון די חזקה איז אינו נאמן. פיין. יעצט, איינער וואס איז מוחזק אז זי האט יא ברודערס, יא, meaning אז זי איז יא מחיוב אין יבום, און יעצט קומט ער זאגן איך האב א זון, יא, ער קומט נישט זאגן איך האב נישט קיין ברודערס, ער קומט זאגן איך האב א זון, so יעצט טוישט ער איר status, right? איך האב א חזקה, איך האב נישט גוט געלערנט פריער א מינוט צוריק, דאס איז דאס איז פשט, פשט איז אזוי, ער ער האט א ברודער, איך ווייס דאס, ער האט א ברודער, יעצט קומט ער זאגן איך האב אויך א זון, יעצט ער טוישט די status, פארוואס זאל איך אים גלייבן? פשוט, מה לי לשקר? מה לי לשקר? גייט מיך אן. און ממילא ער קען איר יעצט גט'ן, היות ער קען איר יעצט גט'ן, איז אפילו האט א ברודער מוז ער נעמען זאגן ער האט א זון, ווייל מה ער קען איר גט'ן און פטר'ן פון יבום חליצה, וועגן דעם האלט רבי נאמן להתיר, ואינו נאמן לאסור, ער קען נישט יעצט קומען זאגן א נייע מעשה אז ער האט א ברודער. אבער ער איז נאמן, אז נאמן צו זאגן אז ער האט קינדער. ר' נתן זאגט נאמן אף לאסור. פארוואס? ווייל אין הכי נמי, ווייל אויב ער וויל זאגן, למשל, אויב ער וויל זאגן יש לי אחים אפילו איך האב דיך געזאגט, כ'בין נישט קלאר אין די part, איין מינוט. כ'האב פריער בעסער געלערנט ווי יעצט. די שאלה איז בשעת ער האט חתונה מיט איר, okay? לאמיר קלאר מאכן די point. אונז האבן נאך 5 מינוט. בשעת, אין די האלב פון די גמרא האט מען שוין געהאט געלערנט. בשעת ער האט חתונה געהאט מיט איר, ווען ער האט איר געזאגט, okay, לאמיר לאמיר צוריק גיין צו דעמאלטס ווען ער האט חתונה געהאט מיט איר. ווען ער האט חתונה געהאט מיט איר און ער האט איר געזאגט אז אז דו ביסט פטור פון יבום, יא? אז איך האב קינדער. ווען ער, בשעת ער האט חתונה געהאט מיט איר און געזאגט איך האב קינדער, איז ער נאמן. פארוואס? איז ער נאמן דעמאלטס, לויט רבי איז ער נאמן עד הסוף. פארוואס? ווייל ער האט א מיגו וואס זאגט אז מה לי לשקר, איך קען דיך געבן א גט, און ממילא איז ער נאמן צו זאגן אז ביסט פטור פון יבום. ווען ער זאגט דעמאלטס אז איך האב א ברודער, סוף כל סוף, ניין, ער זאגט דעמאלטס טאקע אז ער האט זון. יעצט בשעת מיתה ווען ער ציט צוריק און ער זאגט אז איך האב א ברודער, אזוי ווי איך האב פריער געלערנט, איז די אלטע חזקה אז ער האט א ברודער איז קיינמאל נישט אוועקגעפאלן, אזוי ווי איך האב געלערנט אין אנהייב, perfect, beautiful. יא, beautiful, אלץ איז גוט. דו ביסט confused דער קריסטען, איך זעה ביסט וואס? ניין, איך קען נישט. ניין, מיין איך גלייב אים, לויט ר' נתן גלייב איך אים אן דעם, ס'האט נישט מיט קיין מקלין. איך גלייב אים ווייל ס'האט א חזקה אז ער האט ברודערס. איך גלייב אים ווייל ס'דא א חזקה וואס support אים. איי, ס'איז געווען אינצווישן א מעלי לשקר וואס האט געזאגט ער האט נישט קיין קינדער, אבער דער מעלי לשקר האט נישט עוקר געווען אינגאנצן די פריערדיגע חזקה. ממילא יעצט ווען ער זאגט דאס, גלייב איך אים ווייל ער האט א חזקה וואס זאגט אים. איד, דו ביסט קלאר? ניין, דאס איז, בנצי, איך זאג יעצט די גאנצע זאך. ניין ניין ניין, איך רעד נאך, זיי זיי זייער קלאר. איינער בשעת אונזער משנה איז געשטאנען, אונזער משנה גערעדט ווי איינער האט א חזקה אז ער איז פטור. נישט דא קיין ברודער, נישט דא קיין קינדער. ממילא, ער זאגט האט א קינד איז אלץ בסדר. יעצט די ברייתא וואס גייט אהין און צוריק, איז אזוי, רבי האלט אז ס'האט די הלכה ווי אונזער משנה. פארוואס? וועגן היות בשעת די חתונה האט ער געזאגט אז ביסט פטור, און ער איז געווען א געהאט אזא שטארקע נאמנות, ווייל א נאמנות פון א מעלי לשקר איז מורא'דיג מורא'דיג שטארק, און ממילא אפילו איך האב געהאלטן ער האט א ברודער פארדעם, אבער היות ער איז געקומען זאגן, meaning ער האט טאקע א ברודער, אבער אבער היות ער האט געזאגט דעמאלטס ער האט קינדער, און ממילא איז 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 די האט א נאמנות ער קען איר געבן א גט, ממילא איז ער גוט. מה שאין כן, אזוי האלט רבי, מה שאין כן צו אסר'ן מאכט אייזן. פארוואס יעצט קען יעצט בשעת מיתה קומען אסר'ן? פארוואס? איך ווייס שוין ער האט א קינד און האט א מעלה לשקר, ס'איז אזא שטארקע ראיה אז א מעלה לשקר איז איז מקום מיידן. רבי נתן א מעלה לשקר איז טאקע גוט גענוג אז איך זאל אים גלייבן אויב ער ציט נישט צוריק. אבער אויב ציט ער צוריק וועקט זיך אויף די אלטע חזקה אז ער האט א ברודער און האט נישט קיין קינדער, און צוזאמען גייען די זאכן אסר'ן די פרוי. זאגט די הייליגע משנה. אונז האבן שוין געלערנט די משנה, איז יואלי וואס איז אויף דא אויף די line האט אייביג טענות אז מען יאגט עמוד בית, און ער איז גערעכט, אבער דא האבן מיר שוין געלערנט, so לאמיר, אונז האבן שוין געלערנט די משנה מיט מיט האלב פון די גמרא, און איך בין נישט pressured אנצוקומען ביז די משנה סמך ה', לאמיר זען ביז ווי מען קען אנקומען. יעצט, ערשטע הלכה אין די משנה איז אזוי, המקדש בתו סתם אינה בוגרת בכלל. איינער זאגט איך האב מקדש געווען מיין טאכטער, ער זאגט נישט וועלכע טאכטער, איז די קטנות איז אינה בוגרת בכלל, די עלטערע מיידלעך וואס האט נישט קיין רעכט הלכה'דיג מקבל זיין קידושין זענען נישט included, זיי זענען נישט אסור, אבער די קטנות האט פיר טעכטער וואס זענען קטנות, זיי אלע זענען אסור. דאס איז די ערשטע הלכה אין די משנה. צווייטע הלכה אין די משנה איז אזוי, איינער וואס האט צוויי groups פון טעכטער, שתי כתי בנות און צוויי ווייבער, און ער האט געזאגט איך האב מקדש געווען מיין גרויסע טאכטער, איז אלע טעכטער זענען גרויס לגבי די יונגסטע טאכטער, right? Meaning, ערשט אלע טעכטער פון די עלטערע group זענען פשוט פארוואס זיי זענען גרויס, ווייל זיי זענען גרעסער ווי אלע טעכטער פון די קלענערע group, און די טעכטער פון די קלענערע group זענען אויך גרעסער פון די יונגערע, ממילא אלע טעכטער לויט ר' מאיר גייען זיין אסור חוץ פון די יונגסטע ווייל יעדער איז גרעסער כלפי א צווייטן. יא, ר' מאיר זאגט ניין, ר' מאיר זאגט נאר די עלטסטע הייסט די גדולה. און זיי האבן זיך עס פארקערט ביי קטנות, יעדער איינער איז קלענער פון א צווייטן, חוץ פון די עלטסטע, אבער רבי יוסי האלט ניין, נאר די קלענסטע הייסט די קטנה. לאמיר זען אינעווענדיג, מי שיש לו שתי כתי בנות, משתי נשים, ואמר, קדשתי את בתי הגדולה, כ'האב געזאגט פאר איינעם אז ער קען מקדש זיין מיין עלטסטע טאכטער, יעצט ואיני יודע, איך ווייס נישט וואס מיינט גדולים, גדולה שבגדולות, גדולה שבקטנות, קטנה שבגדולות, מיין אדער די גרעסטע, אדער די גרעסטע פון די צווייטע ווייב, אדער די קלענסטע פון די ערשטע ווייב, וואס איז נאך אלץ considered גרעסער פון די צווייטע ווייב, שגדולה מן הקטנה מן הגדולה שבקטנות, כולן אסורות, איז יעדער איז אסור חוץ פון די קטנה שבקטנות דברי מאיר, רבי יוסי אומר ניין, כולן מותרות חוץ מן הגדולה שבגדולות. פארוואס? ווייל ווען דו זאגסט גדולה מיינסטו די עלטסטע שבעלטסטע. קדשתי את בתי הקטנה ואיני יודע אם קטנה שבקטנות אם קטנה שבגדולות, או גדולה שבקטנה שהיא קטנה מן הקטנה שבגדולות. אדער יעדער איינער הייסט דא א קטנה, כולן אסורין חוץ מן הגדולה שבגדולות, דברי מאיר רבי יוסי אומר כולן מותרות חוץ מן הקטנה שבקטנות. Basically די מחלוקת דא איז, ווען דו זאגסט גרויסע מיינסטו יעדע possible option וואס קען זיין, און די און יעדער איינער איז ראוי צו זאגן אויף זיי זיי זענען א גדולה ווייל ס'דא איינער וואס איז קלענער פון זיי, אדער ניין ווען דו זאגסט גדולה מיינסטו די עלטסטע. און זיי האבן זיך מיט קטנה פארקערט. זאגט די גמרא, לאמיר צוריק גיין צו די ערשטע הלכה ווען איינער זאגט איך האב מקדש געווען איין טאכטער, איז די הלכה איז אז אלע קטנות זענען אסור, זאגט די גמרא קטנות בכלל, שמעת מינה קידושין שאינן מסורין לביאה הוי קידושין? זעסטו פון דעם אז קידושין שאינן מסורין לביאה, פארוואס ווען איינער זאגט אז מיין טאכטער איז מקודשת, גיי figure וועלכע טאכטער, און ממילא אויב אלע קטנות זענען אסור, עס קומט אויס די קידושין at its inception איז א קידושין וואס איז קידושין שאינן מסורין לביאה ווייל יעדער איינער איז א ספק אחות אשתו. יא? קענסטו זען פון דעם אז קידושין שאינן מסורין לביאה איז יא חל? גמרא ניין, איך מיין ס'איז נישט שם גדולה קטנה, ס'איז דא צוויי טעכטער. זאגט גמרא בוגרות קטנה, אז ס'שטייט דארט אז ס'איז דא multiple בוגרות, אין הבוגרות בכלל, די עלטערע מיידלעך זענען נישט בכלל, זעסט דא דא multiple טעכטער. און זאגט גמרא ניין, מאי בוגרות בוגרות דעלמא. ס'מיינט אז אין general זאלסטו וויסן די כלל איז אז ווען איינער זאגט אז מקדש זיין טאכטער, עלטערע מיידלעך זענען נישט included, ער האט נאר איין טאכטער, איין גרויסע מיט איין קליינע, וועגן דעם איז נישטא קיין שאלה פון קידושין שאינן מסורין לביאה, אבער ווען שטייט בוגרות מיינט אין general, די general בוגרות זענען נישט בכלל. די גמרא פשיטא, ס'איז נישט וואס דו ווילסט, בוגרות מאי איכא לדידיה, דו האסט קיין רעכט מקדש זיין דיין טאכטער, קענסט מיר זאגן אז די עלטערע טאכטער איז נישט בכלל, אפילו דו ווילסט קענסטו נישט מקדש זיין. די גמרא ניין, הכא במאי עסקינן, דשויתיה שליח, די בוגרת האט געמאכט די עלטערע מיידל, ער האט א teenage מיידל און ער האט א קליינע מיידל, די teenager האט אים געמאכט א שליח ער זאל מקבל זיין קידושין, איז ער קען יעצט מקבל זיין קידושין פאר ביידע טעכטער, און ער האט געזאגט איך האב מקבל געווען קידושין פאר מיין טאכטער, פאר וועם האט ער מקבל געווען קידושין, פאר די עלטערע אדער פאר די קלענערע? זאגט די גמרא ער האט מקבל געווען פאר די קלענערע ווייל ס'איז זיין דזשאב, די עלטערע איז נישט זיין דזשאב, ס'איז א שליח, ס'איז נישט זיין דזשאב, ס'איז נישט רמי עלי. מהו דתימא איך וואלט געוואלט מיינען כי מקבל קידושי אדעתא דידה קא מקבל פון די עלטערע, קא משמע לן לא שביק איניש מידי דאית ליה הנאה מיניה, I'm sorry, די סיבה פארוואס ווייל די געלט פון די פון די קטנה איז זיין געלט, די געלט פון די גדולה איז א שליח, די געלט דארף אבער גיין צו איר, איז ממילא זאג איך אז א מענטש לאזט נישט עפעס אפ וואס האט א incentive און ער טוט עפעס וואס האט נישט קיין incentive. איז לא שביק איניש מידי דאית ליה הנאה מיניה, ועביד מידי דלית ליה הנאה מיניה. שמעון מי לא עסקינן דאמרה ליה קדישא לך, אז די די גדולה האט אים געזאגט דו קענסט האלטן די קידושין, און ממילא איז און ממילא דארט קענסטו נישט זאגן די incentive, זאגט די גמרא אפילו הכי לא שביק איניש מצוה דרמיא עליה, ועביד מצוה דלא רמיא עליה, א מענטש לאזט נישט איבער א מצוה וואס איז זיין עס איז עס איז זיין חיוב מקדש זיין זיין טאכטער די קטנה, און ממילא זאג איך נישט אז ער מקדש געווען די בוגרת אפילו די בוגרת האט אים געזאגט ער קען האלטן די קידושין און אפילו זי האט אים געמאכט א שליח. ממילא אונזער משנה קען נישט ברענגען א ראיה קידושין שאינן מסורין לביאה ווייל ס'דא נאר צוויי טעכטער ס'דא א גדולה מיט א קטנה, און ממילא ווען ער זאגט קידשתי את בתי מיינט עס די קטנה, זי קען גיין חתונה האבן לחיים טובים ולשלום קידושין מסורין לביאה.